Kunin mo na, te. Yellow pen, te. 140 na lang. 150 yan kanina, 140 140 na lang yan. Tatlo na natira eh. Ganda pa yan, te. Sige na yan kaya, te. Hindi malambot yan, yung tiyan lang yung ano. Ganun talaga yellow pin. Malambot ang yellow pin, malambot. Malambot yung tiyan. Yan. Malambo. Buhatin lang yan, te. Pero sariwa yan, te. Sariwang sariwa. 140 na lang kilo. Sa'yo, kuya. 215 na lang yan. Batalay.